It's a group that demonstrated high levels of resilience. Indvuna yetemfundvo yemabanga laphasi Angie Motshekga uhalalisele bafundzi bamatikuletjeni bemnyaka wa-2022 labaphumelele ngemalengiso esidlweni sasekuseni. His Excellency President Zuma will indeed be appealing the judgment of the full bench in terms of this interdict and all of that. Lobeka ngumengameli wakuleli Jacob Zuma uhlose kufaka sicelo lesiphikisa sinqumo senkantolo lephakeme yaseJozi lesimvimbela ukuthi angachubeki nesicelo sekushushiswa ngasese kwamengameli Cyril Ramaphosa losaphenya. Why do I want to be the head coach of Kaizer Chiefs when I give up so easily? Umqeqeshi weKaizer Chiefs Arthur Zwane usenelithemba lekuthi lelicembu lakhe lisengenta kahle ekugijimiseni ileague. Asikubingelele sikwemukele etindzabeni tesiswati ku-DTT, kanti-ke khumbula ke mbukeli ukuthi letindzaba tiyatholakala naku-YouTube ngekuthi SABC Tindzaba. I-SABC News iyokwethulela i-channel etsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka DTT yi ta ku hexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesiXhosa, limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, nga Tshivenda, Ndebele, Swati, ngesiNdebele. Rine fhano kha SABC ri shuma nga mutingati u itela u vha ḓisela mafhungo nga luambo lwa ḓamuni. Amahora angamashumi 24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Indvuna yetemfundvo yemabanga laphasi Angie Motshekga uhalalisele bafundzi bamatikuletjeni bemnyaka wa-2022 labaphumelele ngemalengiso esidlweni sasekuseni. Motshekga utawumemetela imiphumela yamatikuletjeni lomuhla ntsambama, kantsi bafundzi batawutfola titatimende temiphumela yabo kusasa etikolweni bebafundza kuto. Batali nebafundzi batfokotile futsi batichenya njengoba bacitse isikhatsi nendvuna yelitiko letemfundvo kulandzela imiphumela yabo lemihle. Bangetulu kwetinkulungwane letingema-500 bafundzi lababengcenye yeluhlolo lwamatikuletjeni lwanyakenye. It's a group that demonstrated high levels of resilience because you really were at the storm of COVID. And something in me was telling me, with 2 years disruptions, having lost so much teaching time, our kids were not going to make it, or were going to struggle. But we also show that you don't waste a crisis. When we have a crisis, that's when we want energy. And that's what we showed to say you're confronted with a crisis, you're going to give it your all. Labafundzi bakhulume kabanti ngetingcinamba labahlangabetane nato nabafundza, lokufaka ekhatsi umkhuhlane we-COVID-19 nekuhamba kwagezi ngenhloso yekumonga. I achieved very excellent results, and I think the subjects in which I came here for, perhaps it's technical mathematics, because I excelled in it very well, and maybe technical science and electrical technology as well. Basically, to just work hard, work hard and try your best and always try to exceed what you're currently doing. I'm planning on studying medicine this year. I'm going to go to the KwaZulu-Natal University. Imiphumela itawumenyetelwa lomuhla ntsambama. Esikhatsini lesima-awa lambalwa, tinkulungwane tebafundzi lababhala luhlolo lwamatikuletjeni nga-2022 batawutfola imiphumela yabo. Eminyakeni leyengcile, lizinga lekuphasa kube ngilo lelisetjentiswako ekubukeni kutsi lime kuphi luhlelo lwetemfundvo kuleli. Kule minyaka lesihlanu leyengcile, kubonakele lenyuka kancane lizinga lekuphasa kuvelonke, njengoba lisuke ku-75% nga-2017 laya ku-76% nga-2021. Imiphumela yamatikuletjeni isho siphetho seminyaka leli-12 semfundo lesisekelo. Njengoba lelive libuye ngemehlo labovu imiphumela yabafundi ba-2022, imiphumela yabo itofika icathaniswa neyalabo baphambilini. Bafundi ba-2022 bangena esikoleni samabanga asetulu nga-2018, lapho khona izinga lekuphasa belihleli ku-78%. Nga-2017 izinga lekuphasa beliku-75%, kwatsi nga-2019 lenyukela ku-81%, lekulizinga lisetulu kakhulu eminyakeni lengcile. Kepha-ke i-COVID-19 ibe nemthelela omubi kule mphumela, njengoba nga-2020 izinga lekuphasa lehla laya ku-76%. Ngalesikhatsi lesi bafundzi banga-2020 bebacala libanga lelishumi, linyenti labo kwadzingeka kutsi baye esikoleni ngekushintshashintshana. Njengoba abafundzi ba-2020 ne-2021 babelezela lekuphasa lelicishe elifanane ngaphasi kwesimo se-COVID-19, sekulindzelwe kubona kutsi ngabe ba-2022 batawulandzela lapho yini. Nanobe lihlolo ematikitsheni libhala bafundzi ngamunye, kepha-ke kubuke kakhulu kutsi lime kuphi lizinga lekuphasa kuvelonke. Kubuka kutsi tifundza tisebente njani kumcoka kakhulu. Eminyakeni lengcile eMpumalanga Kapa, iNyakatfo Kapa neLimpopo tifundza letibe nebumatima kwendlulela ngale kwa-70%. Kepha-ke nga-2021 iMpumalanga Kapa yaphumela kutfola 73% lokusho kunyuka nga-4.9% nakubuka 2020. Nyakatfo Kapa yona yatfola 71.4% lokusho kunyuka nga-5.4% nakubuka 2020. ILimpopo yatfola 66.7% lokusho kwehla nga-1.5% nakubukwa 2020. Njengoba kubuka kusebenta kwetfundza, abafundzi banga-2021 benta umlandvo ngebafundzi labaphumela kahle ekutheni bangamukela etikhungweni temfundvo lephakeme kuyewufundza. Kusatawubuka kutsi ngabe laba ba-2022 batawenta njalo yini nabo. Imiphumela yamatekutsheni itawutfolakala ekhatsi kulamabili lomhla bese kutsi itatimende temiphumela titfwala etikolweni kusasa mhla tingamashumi kuBhimbidvwane. Sikubutile mbukeli kutsi nibasekela njani labo labangakaphumeleli matikuletsheni. Siyababongela labo abaphasile ku-matric, sibese-ke sithi-ke kulabo abafeyilile akulahlwa mveleko ngakufela. So angicabangi ukuthi sikhona isidingo sokuthi babe nenkinga nabo, kanti ngoba if ufeyilile impilo yakho ingaphezu kwa-matric, so akufuneki ukuthi uzibulale. #umatric ungayibulali. Sibadala singakhulumi ngisho nalinye ligama lapho khona batativela khona batehluleki ekufundzeni kwabo. Labo-ke labangakhona noma labangaphumeleli asibakhuthateni ukuthi basengenta kangcono kunaloko. Kubafundi abathe abaphumelela nithi impumelelo ayincanywa, vuka uvuthulule, mhlambi ibingelo langa lakho, ilanga lakho lilanga elizayo. Hayi, abafundi abamisele nje ukuthi ukufeyila umatric akusho ukuphela komhlaba. Uma ngabe umuntu efeyilile abuyele nje ayophinda umatric wakhe, awenze umatric wakhe awuphase, akwazi ukuthi aqhubekele phambili. Imfundo ayikhulelwa, ababuyele esikoleni bafunde ngethemba lokuthi bazophumelela kulo nyaka. Uma ngabe kuwukuthi imiphumela yabo bayayibona ayikho mihle, banalo futhi ilungelo lokuthi babuyele esikoleni benze kahle iy'fundo zabo, bakhuphula amamakabo. Lona ngumbono wembukeli, i-SABC ete yetfweswa kutiphendulela ngayo. Lo bekangumengameli wakuleli Jacob Zuma uhlose kufaka sicelo lesiphikisa sinqumo senkantolo lephakeme yaseJozi lesimvimbela ukuthi angachubeki nesicelo sekushushiswa ngasese kwamengameli Cyril Ramaphosa losaphenywa. Lokhu kuvetwe ngulabo lebebamele Zuma inkantolo lephakeme eGauteng. Kuphansi phezulu ezikhundleni zamatyala phakathi komongameli Cyril Ramaphosa nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Kaloku uZuma uzimisele ukubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo sangoMvulo nesimthinteleyo kwethutyana ubana makatshutshise uRamaphosa. Without this sitting, the charge would be dismissed. And that situation is more serious, my lord, as you know, than what would happen in the civil courts, where the matter may be struck off the roll, then you can re-enroll it. Here, the wording is very clear. It will be dismissed and you can't bring it back. Kaloku injongo ephambili yale nkundla ephakamileyo yokubana mayivumelwe sakuba ngumongameli avele phambi kwale nkundla kuqinisekisa okokuba lo mcimbi usoloko ukhona kwiinkundla zamatyala. Kaloku uZuma ufuna ukubeka ityala uRamaphosa ngokungqamene nokuzalela endle ukuthatha amanyathelo xa kwakususwa makaze ngaphambili nezempilo zakhe uZuma. His Excellency President Zuma will indeed be appealing the judgment of the full bench in terms of this interdict and all of that. But what has not been finalized yet is which court is going to appeal it at, whether it's directly at the Constitutional Court or at the Supreme Court of Appeal. That matter will still be cleaned out by the legal team. Liyabuya ke lityala ngomhla wama-26 kuMeyi walonyaka. Ndingu-Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Luphiko lwetekushushisa kuvelonke lalile kufaka lelicala lemsolwa wesithathu eluhlwini lwemacala enkantolo. Kulelicala leleyamene nekubulawa kwelikhansela le-ANC kumasipala waseMkhondo lokhungethwe tinkinga ePiet Retief eMpumalanga. Lomsolwa waseMbumbulu KwaZulu-Natal uthethwe wayohlatshwa ngemibuto, emva kwaloko waboshwa ngalesibili. Emaphoyisa aseMpumalanga aniketwe umyalo wekuthi athole imininingwano lebanti kwentela ukuthi loludzaba lufakwe eluhlwini lemacala enkantolo. Emaphoyisa asengakasithathi isinqumo sekuthi lomsolwa akhululwe nobe cha nakusalindelwe lemininingwane lesele. Ngemsombuluko Vusi Motha naloyo lasolwa naye Wellington Sangweni bavele enkantolo ngemacala ekutholakala netibhamu letingekho emthethweni nekwephula umthetho lolawula kuphathwa kwetibhamu. Laba lababili bagcinwe esitokisini. Sibonelo Ntshangase nalaba lababili badutshulwa ngalesihlanu evikini lelengcile. Kuletinye uma sibuya etitolo, licembu le-ANC KwaZulu-Natal lithi selithumele bameli bayo ukuthi bafake isicelo lesiphuthumako lesiphikisa sinqumo se-IEC sekwalela leli cembu ukuthi lingenelo likhetho lwekuchibela ku-Ward 9 eMtubatuba. I-ANC KwaZulu-Natal ithi seyitshele bameli bayo ukuthi bafake isicelo lesiphuthumako mayelana nesinqumo lesithethwe yi-IEC lesivimbele lenhlangano ukuthi ingenele lukhetho lokuchibiyela ku-Ward 9 enyakatfo yaKwaZulu-Natal. Kuphumelele i-IFP kulolu khetho. Le miphumela yalolu khetho isho ukuthi i-IFP itawutfola tihlalo letingema-20 kulomkhandlu. Lo masipala uholwa licembu le-IFP ngekubambisana nemacembu lekuyi-DA, ACDP kanye ne-EFF. Kusenjalo i-DA iphumelele kuhola Ward 28 kulolunye likhetho lobulubanjwe kulesifundza kumasipala weMsunduzi. Kuchubekela embili nalendzaba yekubulawa kwabosopolitiki kuleli ikakhulukati esifundzeni saKwaZulu-Natal naseMpumalanga, sixoxisana nanjingalwati Bheki Mngomezulu losuka enyuvesi yeNelson Mandela eMpumalanga Kapa. Sikubingelele sikwemukele etindzabeni tesiswati ku-SABC Dlakadla. Asibingelele dadewethu, sibingelele ithimba lakho bese sibingelele nakubalaleli. Kafushane nje Solwati, ungasichazela ukuthi yini leyenta ukuthi babulalane kangaka kutembusave ikakhulukati bosopolitiki? Ingabe kubangwa kungabeketelelani nobe ke kweselakala kwelati kutepolitiki? Ukuvilapha ukucabanga dadewethu, ngoba uma uzongibulala ngoba nakho ufuna isikhundla sami, yini eyenza ukuthi ungayibuzi ukuthi wena uma ngabe usungeni la bezukukubulala yini? So ke kunosopolitiki abangenayo enye into abangayenza eceleni, ukuthi ipolitiki iyona mpilo yabo. Ukuze umuntu aqhubeke nokuthi abe usopolitiki, aqhubeke nokuthi azuze lezi zinto ezizuza ngosopolitiki, ube sethatha isinqumo sokuthi abulale abanye ozakwabo, okuyinto naye futhi ezomehlela kungekudala. Ngasho nje ngithi isenzo esingesihle ongafanele sisishayele ihlombe noma ngabe kuthiwa senziwa ubani esenza kubani. Ngekubuka kwakho i-IEC iyayidlala yini indzima yayo ekufundziseni sive ngetepolitiki nobe kumbe indzaba isala kuwo lamacembu etepolitiki lekumele afundzise abalandzeli bawo ngetepolitiki? Eqinisweni dadewethu, akufanele ukuthi umthwalo siubeke ku-IEC, ngoba i-IEC inesikhathi esincane sokuthi ixhumane nabavoti. Abantu kuyibona abahlala benabavoti ngaso sonke isikhathi ngosopolitiki. Ukusho ukuthi lento kuthiwa ukufundisa abantu ngezepolitiki, i-political education, kufanele yenziwe emagatsheni amaqembu, kungaze kulindwe ukuthi kuyoze kufundiswe abantu ngoba nakho sekuzukhethwa. Siyazi ukuthi i-IEC inomsebenzi omningi okufanele wenze. Osopolitiki yini abayenzayo kusukela kuqala unyaka kuze kufike isikhathi sokhetho? So ke ngasho ngithi nakube i-IEC kukhona nayo okufanele ikwenze, ekwenzayo ke futhi nginobufakazi balokho ngoba ngomunye wabantu abake basizane nayo. Kodwa iqiniso lithi osopolitiki yibona okufanele bafundise abantu babo ukwenzela ukuthi bazi kahle ukuthi yini elindelekile uma sekufika isikhathi sokuvota. Live lingenta tabadini kunqoba lesihlava sekubulalana kubosopolitiki njengalwati? Ngicabanga ukuthi kufanele isizwe sifundisane dadewethu. Amasonto aneqhaza ofanele alibambe, elona i-private sector noma labo amabhizinisi kuneqhaza ofanele balibambe. Zonke iy'nhlangano usho nobukhosi bendabuko kufanele kube khona abakwenzayo, ngoba umuntu ukuze alunge akalungiswa umuntu oyedwa. Kufanele ukuthi bonke abantu bakhulume ngazwi linye, bagxeke lokho okwenzekayo, ngoba iqiniso ukuthi kufa osopolitiki kodwa kugcina sekulimala wonke umuntu nongekho kwipolitiki. Ngaleyo ndlela kumsebenzi wethu sonke njengesizwe ukuthi akube khona esikwenzayo kancane kancane, kungenzeka ukuthi sigcine siyiwinele lempi. Kodwa uma sithule njengoba sithule kanje, kusho ukuthi abantu basazoqhubeka babulawe. Kulendzaba yaseMkhondo, umsolo lomkhulu kuleli cala bekangisodolobha ngaphambilini. Ngabe lokhu kushoni ngalolu hlobo lwabosopolitiki loluhola lelive? Osopolitiki abaningi, dadewethu, abangenela ipolitiki manje abasafani nosopolitiki bakuqala. Abantu ababengenela ipolitiki kuqala babengenela ukuze basize wena nami, ukuze bakhulule izwe, ukuze basize abantu abahluphekayo, abahlala emadolobheni, abahlala emakhaya. Osopolitiki esinabo njengamanje bangenela ukuhlohla izisu zabo. Okusho ukuthi-ke ngaleyo ndlela, uma mina kade ngisesikhundleni bese okhethweni olulandelayo ngikhishwe kungene wena, ngizofuna ukukubulala, yikhona ngizobuyela kuleso sikhundla leso. So-ke ngaleyo ndlela akwakho isithombe esihle ngezombusazwe, ngoba kusho ukuthi baningi abantu abahlakaniphile abazobulawa. Bese ngike ngathi uma ngikhuluma nabanye ngathi izwe liyogcina liphethwe yilima, ngoba abantu abahlakaniphile sebebulawe bonke. Akusona-ke isenzo esingasishayela ihlombe leso, ngoba kusho ukuthi izwe lethu liye emuva kunokuthi liye phambili. Dlakadla, ngabe kuphepha kwebantu kukuphi uma bosopolitiki benta kanje? Akukho dadewethu, akukho ukuphepha uyilunga lezepolitiki, akukho ukuphepha futhi noma ilunga lomphakathi, ngoba siyazi ukuthi njengabavoti sinelungelo lokuthi sisebenzise ivoti lethu ukufaka umuntu esikhundleni, siphinde futhi sisebenzise ivoti lethu ukumkhipha. Kodwa uma ukuthi kuyabonakala ukuthi mina nawe asisavoteli umuntu ebesimvotele ngokhetho olwedlule, kuzoba khona abantu abazoba nesinqumo sokuthi asibulawe ngoba singasavoteli bona. Okusho ukuthi akekho umuntu ophephile. Ukubulalana kwabantu akugcini kosopolitiki kuphela, kodwa nabavoti nabo bagcina bengasaphephile. Asibonge kakhulu Dlakadla sikhathi sakho. Ngunjingalwati Bheki Mngomezulu lochamuka lapha enyuvesi yase Nelson Mandela eMpumalanga Kapa. Kuchubekela Umqeqeshi weKaizer Chiefs Arthur Zwane usenelithemba lokuthi leli qembu lakhe lisengenta kahle ekugijimiseni i-league. Lokhu kusha nje nanoma leli qembu lakhe lilahlekelwe ngamaphuzu lasithupha kule midlalo leyengcile. Lo mqeqeshi wenta leti phimiselo nje usetawubukana neSundowns levuthako ngemgcibelo. I-Chiefs isemuva ngemaphuzu lalishumi nemfica ku-Sundowns. Zwane ke akafani nebalingani bakhe njengoba usengakalahli lithemba ngemva kwekuhluleka kwekutfola emaphuzu kule midlalo lemibili lengcile. Lithemba lekuthi angahle athole i-Sundowns liya ngekushabalala, kepha lona bengumdlali we-Chiefs uthi lisekhona lithemba. There is no way I can be the head coach of Kaizer Chiefs and give up. And then what do I want? Why do I want to be the head coach of Kaizer Chiefs when I give up so easily? I can't do that. Kepha lokukhona nje ukuthi achubutele badlali bakhe kuphela ukuthi babuye bachubeke bente kahle, bawine leyo midlalo lesuke bayidlala. Lo mqeqeshi uthi leli cembu lakhe belinebhadi, kepha kumele balungise emva njengoba vele banelekhodi lelibi lapho. The focus is not on Sundowns with us. The focus is on us because we've been making mistakes that have been costly, and we're trying to work on that. We're trying to improve on that. And going forward, we know we can score at any given time. I-Sundowns lengabambeki seyidlale imidlalo lelishumi nakunye solo ingakahlula, kantsi i-Chiefs kumele itibambe ticine uma ihlangana licembu lelishisa tikhotha. I-Chiefs kulenzeka ukuthi yente ngcono njengoba Keagan Dolly naSifiso Hlanti babuya kuleli cembu kulandzela ukuthi babe ngekhona abadlala nemaZulu. Dolly bekalimele, kantsi Hlanti bekamisiwe ngenxa yekutfola emakhadi lamaningi. Tikuca lapha talomuhla, ungakhohlwa kusibukela ku-DTT lelapho sitfolakala khona lamuhla. Kanti i-SABC itakwetfula siteshi samabonakudze lesisha lesitawusakata tindzaba ngelwimi lwemdzabu ngekwehlukahlukana kwetinhlanga. Asiphindze sibonane kusile, usale kahle.